Jeremeia, penod 50 ac adnod 20. Jeremeia 50 ac adnod 20. Yn y dyddiau hynny, a'r amser hwnnw, medd yr arglwydd, yn ofer y ceisir drygioni Israel, ac ni chael pechod Juda, oherwydd mae ddeiaf i'r rhai a dawaf yn weddill. Yn y William Morgan, chydig bach yn wahanol, yn y dyddiau hynny, ac yn yr amser hwnnw, medd yr arglwydd, y ceisir anwiredd Juda, ac ni bydd a phechodau Juda, onis cael hwynt, gan ys myfi a byddaiaf i'r rhai a weddillwyr. Chydig bach yn fwy cryf, fwy cadarnhaol yn y William Morgan fyna. Ond yn y ddau yn ddigon hyfryd. Wel, y flwyddyn yw'r flwyddyn 570 cyn Grist. Mae Babylon eisoes wedi dod yn erbyn Juda bach, ac y mae Jerusalem wedi cwympo, ac y mae'r rhan fwyaf o'r wlad wedi cael ei chaeth glido i Juda. Jeremeia wedi proffwydo y bydden nhw yna am 70 o flynyddoedd. Ond mae hefyd yn proffwydo y bydden nhw'n dychwelyd i'w gwlad ar ôl y 70 mlynedd hyn. A fe fydd Duw yn barnu Babylon, fod Duw yn defnyddio Babylon fel offeryn i farnu Israel a Juda, fe fydd Duw yn barnu Babylon am i gweithredoedd hefyd. Ac yn y dyddiau hyn, wedi hyn, ar ôl y 70 mlynedd hyn, medd Duw yn adnodd ein testun. Fe fydd na chwilio, fe fydd na geisio, fe fydd na chwilio a cheisio pechodau ac anwireddau. Ond bydden nhw ddim i'w cael yn ofer y bydd ceisio a chwilio am y pechodau hynny. Geiriau ryfeddol yn wir, geiriau hyfryd o addewid fan hyn. Wel, 3 pheth sydd gen i y bore yma yn codi o'r geiriau hyfryd. Dewch i ni edrych yn gyntaf ar y ceisio neu'r chwilio. Ceisio a'r chwilio. Duw sydd yn siarad, ac mae Duw yn dweud, mae yna ddydd yn mynd i ddod, lle fydd na geisio, ac fydd na chwilio. Ond fe fydd yn ofer. Am beth fydd y ceisio a'r chwilio? Wel, fel ni wedi gweld, fe fydd na geisio am ddrygioni neu bechod. Yn y dyddiau hynny ac yn yr amser hwnnw medd yr arglwydd, y ceisir anwiredd Israel. Ac ni fydd a phechodau Juda, ond nes cael hwynt. Ceisio anwiredd, ceisio pechodau, ond neb yn gallu ffeind. Dyma sydd yn rhyfeddol am yr adnod. Dyma sydd yn annisgwyl am y geiriau hyn. Pam maen nhw'n annisgwyl? Pam maen nhw'n rhyfeddol? Wel, dydy e ddim yn anodd ffeindio pechod. Dydy e ddim yn anodd ffeindio drygioni. Dydy e ddim yn anodd ffeindio anwiredd. Maen nhw'n bethau cyffredin. Iawn.
Mae rai pethau yn anodd I ffeindio, yn dyn nhw. Mae rai pethau, mae pobl yn chwilio amdanyn nhw, achos maen nhw'n bryn. Mae pobl yn chwilio am air, achos mae'n bryn. Mae pobl yn chwilio am hapusrwydd, oherwydd mae'n bryn. Mae pobl yn chwilio am bodlonrwydd a dedwyddwch, oherwydd maen nhw'n bethau bryn. Mae pobl yn chwilio am gyfiawnder ac am degwch, achos maen nhw'n bethau bryn. Pobl yn chwilio am y gwirionedd, oherwydd mae'n bryn yn y dyddiau hyn. Siŵr bod chi gyd wedi cael y profiad. Gobeithio bod chi. O golli rhywbeth ac I chi'n chwilio, falle yn y tŷ. Chi'n gwybod? Chi'n gwybod mae'n rhywle. A chi wedi chwilio a chwilio. A falle bod blynyddoedd yn mynd, a falle bod chi dal ddim wedi ffindio y peth. Chwilio a chwilio, methu cael hyd iddo fe. Dyw e ddim yn anodd ffeindio pechod. Dyw e ddim yn anodd ffeindio drigioni. Ydy'r. Os ydyn ni moyn ffeindio drigioni, na gyd sydd yn ei wneud I roi tyledu ymlaen. Os ydyn ni moyn ffeindio pechod, na gyd sydd rhaid I ni wneud yw agor ein papurau newydd a darllen. Os ydyn ni moyn ffeindio pechod, na gyd sydd rhaid I ni wneud yw mynd I tir cyffredin yn San Steffan yn Tibet. O bob lle. Falle bydd y bobl yn mynd bydd dim rygioni fyna, ond ni wedi clywed yn ystod wythnos sydd wedi mynd heibio. Jyst ewch i'r tir cyffredin, fe welwch chi bechod fyna. Edrychwch chi ar sut maen nhw'n siarad am ei gilydd. Be maen nhw'n ysgrifennu am ei gilydd. Mae yna bechod yna gyda'n harweinwyr ni. Dydy ddim yn anodd ffeindio pechod. Beth am fynd i'n ysgolion ni? Digon rwydd ffeindio pechod mewn ysgolion. Chybod mae syniad yn gan bobl o plant. Mae plant yn ddiniwed. Mae plant fel ynghylion. Ewch i'r ysgolion. Cynradd na uwchradd. Chi'n gweld digon o gwmpo mas. Digon o ddrygioni. Digon o bethau anfoesgar yn digwydd. Mae'n gyffredin pechod. Ewch i'r eglwysi, ffrindiau. Ewch i'r eglwysi yn gwlad. A fe ffindwch chi bechod fyna. Pobl ddim yn maddau ei gilydd. Pobl ddim yn siarad ei gilydd. Pobl yn cwmpo mas gyda'i gweinidogion. Mae pechod yn gyffredin. Dydy ddim yn anodd ffeindio pechod. Ond gyda'i wneud yn fwy personol, ffrindiau, I ni. Dydy ddim yn anodd ffeindio yn ein bywydau ni chwaith ydy. Ddim yn pwyntio bus ar neb arall. Betawn ni'n gallu dod mewn i'ch meddyliau chi. Coridorau eich meddyliau fel petai. Pa mor bell fysyn ni'n gorfod mynd lawr coridorau eich meddyliau cyn bod fi'n ffeindio pechod yna. Dwi ddim meddwl fysyn ni'n gorfod mynd yn bell, fysyn ni. Pam fi'n dweud hwnna, achos mae'ch meddyliau chi fel y meddyliau I siwr nhw. A mae yna bechod yna, y bore yma. Weithiau ni'n trio cuddio ein pechod. Weithiau ni fel addag Efa yn yr ardd, pan glywson nhw lais Duw
ac i ni'n meddwl bod nhw'n gallu cuddio. Ac i ni'n meddwl weithiau yn ein ffolinau bod ni'n gallu cuddio ein pechod oddi wrth Dduw. I ni fel achan yn meddwl oedd e'n gallu cuddio ei ddrwg, ys neb wedi gweld hyn. Neu Gehazi, oedd e'n meddwl oedd e'n gallu cuddio ei ddrwg a neb yn gweld. Neu Ananias y Saffeira, a meddwl yn yr eglwys, oedd nhw'n gallu cuddio ei ddrwg nhw. Ond o'n oedd e. Gwybyddwch y goddiwedda eich pechod chwi, medd y Beibl. Be sure your sin will find you out. O bobl yn meddwl bod nhw'n gallu cuddio pechod. Chi wedi ffeindio hynny, ydych chi? Chi wedi gwneud rhywbeth. Falle rhywbeth bach, a chi'n meddwl wyna i guddio fe. Ond rhywsut, mae rhywun yn ffindo mas amdano fe. Neu rhywsut, chi'n goffa cyffesu amdano fe. Chi'n meddwl chi wedi cuddio fe'n eitha da, ond mae'n dod i'r golwg. Ond hyd yn oed os dyw e ddim. Mae Duw yn gweld. Mae Duw yn gweld popeth. Mae Duw yn gweld y pethau sy'n gyfiedig o bawb arall. Falle bod rhywun bore yma, chi wedi gwneud rhywbeth a chi'n meddwl chi wedi cuddio fe oddi wrth pawb. Mae Duw yn gweld. Gosodais dein hanwyr eddau, ger dy bron ein dirgel bechod, yng ngoleuni Duw. Duw yn gweld y pethau dirgel, does neb arall yn gweld. A faint ohonyn nhw sydd, faint o bechodau. Mae'r arglwydd Iesu yn dweud dawmeg, yn dydy un tro, am was. Ac mae mewn dyled i'w feistr, yn ni yw'r gwas yn y stori. Iawn, pob un ohono. Ac mae mewn dyled. Chi bod faint oedd mewn dyled? 10,000 o talentau. Mae hwnna'n dda, achos o'n i'n esbonio wrth chi wrth diwetha am y talentau, achos ni'n edrych ar ddameg arall. Chi'n cofio fi'n dweud wrthnos diwetha, faint o talent, un talent, oedd e'n swmawr. Oedd un talent, faint oedd gweithiwr yn gallu disgwyl petai yn gweithio am 20 mlynedd. 20 mlynedd, right? Un talent, 20 mlynedd, so 10 o filoedd o bennau. A mae Iesu Grist yn dweud oedd y dyn yma yn y ddameg, yr ail ddameg, mewn dyled o 10,000 o dalentau. So hwnna'r arian i chi'n mynd i ennill. Mewn 20,000 o flynyddoedd petai chi'n gallu gweithio am 20,000 o flynyddoedd. Hynny, mae'n swm enfawr. Ni'n siarad am filiynau o bunnau. Dyna dyled y dyn yma. Sut mae wedi mynd i'r fath dyled? Alright, ni ddim wedi dadansoddi'r manyddion gofod, ond ni'n deall y pwynt mae'r arglwydd yn dweud. Dwi ddim yn dweud 10 o ddyled neu 100 o 1000, ond 10,000 o talentau. I chi mewn dyled o miliynau o bunnau i Dduw. Dyna faint ein pechod ni. Dyna faint o ddrygioni ni wedi wneud ar hyd yn oes ni. Ni wedi byw yn arfradlon, ddameg arall yn dyfa. Ni wedi byw fel yr bachgen yna yn afradlon. Beth mae hwnna'n golygu? Ni wedi gwastraffu pethau. Ni wedi wneud pethau gwael i gyd. Mae Duw yn gweld. Mae'n dyled ni yn fawr. Ni weithiau yn canu'r emyn, ydyn ni, gan Williams Pantycelyn. Dewch ar hyn. Mae fy meiau medd Pantycelyn. Fel mynyddoedd. Beth ti'n meddwl, Williams? Mae fy meiau fel mynyddoedd. Pa fynyddoedd oedd e'n meddwl amdano fe? Falle banau brycheiniol yn byw fyna yn agos at y banau. Yn gweld y banau i gyd, falle wedi mynd i'r gogledd a gweld yr yrru. Bydd yn meddwl bod y feiau fel mynyddoedd. Mor fawr ar mynyddoedd yma? Ie. Mor fawr ar mynyddoedd yma. Mae fy meiau fel yna, fel mynyddoedd. Amlach hefyd, ydynt na'r blith y bore wawddi. Blith. Faint o blith sydd yn y bore? A'r dyfnau bach na o ddŵr sydd ar y gwaed draws ein gwlad ni. A mae ei fel yna, beth Pantycelyn. Amlach hefyd yw na'r ser y bore wawddi. Ser? Faint o ser sydd? Mae gwyddonwyr yn gallu dweud ni faint o ser sydd. Mae'n rif anferth. Fel yna mae ei Williams Pantycelyn.
Roedd e ddim yn gorddweud. Roedd e'n gwybod. Roedd e'n nabod I galon I hun. Ond chi'n gweld dyma rhyfeddod nawr, yr adnod. Yn y ddydd yn dod, nid Dyw, I Israel ac I Juda, ac I bawb o bobl Dduw. Fe fydd pobl yn chwilio, ond yn methu ffeindio pechodau y bobl Dduw. Yn ofer y bydden nhw'n chwilio. Yn cofio'r stori rhyfedd yna, amser marw Elias. Wel, bydd e ddim farw, dyna'r pwynt, yn dyfe. Fe aeth e'r nefoedd mewn cerbyd tanllyd. Doedd dim corff, fe gypwyd e, dim ond fe a Enoch a aeth i'r nefoedd heb farw. A oedd yna 500 o broffwydi ar amser yna. A maen nhw'n dod at Elias, ac maen nhw'n dweud, ydyn ni'n gallu mynd I chwilio am y corff. Ond Elias yn dweud, mae'n ofer, mae wedi mynd i'r nefoedd. Please, allwn ni fynd. Rhaid gofyn bod ni'n gorff wedi cwmpo. Rhaid gofyn bod ni'n gorff rhywle ar y mynyddoedd. Ore, dewch. A maen nhw'n mynd 500 yn nhw I chwilio am gorff Elias. Beth ffinden nhw ddim byd yn ofer. Chwilio a chwilio trwy'r nos, trwy'r dydd, chwilio am gorff, methu ffindo fe. Bydd e ddim na. Yn ofer o'n nhw'n chwilio. Dyna mae Dyw yn dweud. Yn ofer y bydd chwilio am gorff, a chwilio am pechod, am y drygiwn. Y chwilio, y ceisio, yn ail, y cymryd I ffwrdd. Y cymryd I ffwrdd. Cwestiwn sydd yn codi o hyn pam. Pam fydd ceisio yn ofer? Wel, mae'n dweud wrthyn ni. Yn y dyddiau hynny ar amser hwnnw meddwl arglwydd yn ofer y ceisio drygion I Israel ac ni chai'r pechod Juda oherwydd, dyma'r reswm, oherwydd maddeuant i'r rhai a dawel yn weddill. Dyma'r gair pwysig yn yr adnod. Dyma'r gair pwysig yn y bregeth. Dyma'r gair pwysig yn y cwrdd. A bore yma. Maddeuant. Maddeuant. Dyma un o'r geiriau mwyaf pwysig sydd gyda ni yn ein geirfa Cristnogol. Maddeuant. Be mae'n golygu? Maddeuant. Yn yr Hebraeg, mae'r gair maddeuant yn golygu gollwng, ryddhau, to let loose, llacau, llacio. Hynny yw, gollwng heb unrhyw gos. Ni'n heiddi canlyniadau i'n drygiwn ni. Ni'n heiddi rhyw weithredoedd. Ond ni'n cael ein gollwng yn rhydd. Mynd heibio I. Dyna'r ystyr yn y Hebraeg. Pasio heibio. Fel yr hanes na mae'r angel yn yr Hen Testament, yn yr Aifft, oedd yn mynd heibio I rai o'r tai. Y tai oedd ar gwad wedi rhoi ar yr drysau. Oedd yr angel ddim yn mynd mewn fyna, oedd yn mynd heibio. Yn y Groeg, Testament Newydd, Hebraeg Hen Testament, Groeg Testament Newydd. Yn y Groeg, mae yna ddau air am faddeuant. Mae'r cyntaf yn golygu mynd heibio, peidio sylwi. Hynny yw debyg iawn i'r Groeg. Chi jyst ddim yn sylwi arno fe. Chi'n mynd heibio iddo fe. Ond mae'n ail air yn y Groeg, yn y Groeg, mae'n ail air, a mae'n gryfach. Nid mynd heibio neu ryddhau, cystal yw hyn, ond mae'n golygu delay. Mae'n golygu canslo. Mae'n golygu diddymu.
maddau heb goffa, heb cofio, cymryd I ffwrdd yn llwyr. Does dim pwynt chwilio, does dim pwynt ceisio, oherwydd dydy e ddim yna mwyaf. Mae wedi cael ei ddileu, erased, deleted, gone, diflannu, cymryd I ffwrdd, diddymu. Beth yw ein angen pennaf ni? Yn angen pennaf ni gyd, yw am fyddaiant Duw. Allwn ni ddim, neu dim, a mae'n pechodau. Maen nhw'n rhy fawr, maen nhw'n rhy niferus, maen nhw'n rhy ffiau. Ni ddim yn gallu talu amdanyn nhw. Ni ddim yn gallu gwneud yn iawn amdanyn nhw. Ond mae gael Duw yn cyhoeddi fod Duw yn maddau. Duw maddeugar yw ein Duw ni. Ni wedi canu'r emyn hyfryd. Pa Dduw sy'n maddau fel tydi. Ateb yw, does dim. Pa Dduw sy'n maddau fel tydi. Ni'n canu emyn arall. Pa Dduw ymhlith y diwiau sy'n debyg i'n Duw ni. Mae'n hoffi maddau'n baiau. Mae'n hoffi maddau'n baiau. Mae'n hoffi gwrando'n cri. Mae'n caru maddau. Ni'n canu emyn arall. Ni wedi rhoi lot am hynny mas wedi. Wel, dyma un sy'n caru maddau. Caru maddau. Mae'n hoffi maddau'n bai. Mwl at y ddamau. Y 10,000 o talentau. Beth sy'n mynd I ddigwydd Iesu Grist yn y stori hyn. Ac arglwydd y gwas hwnnw a dosteriodd wrtho. Ac a'i gollynodd. Ac a fyddeiodd iddo'r talent. 10,000 o talentau? Ie, 10,000 o talentau. Maddau I gyd. Y gweithaf, ffrindiau. Dyna beth mae'n dweud. Y gweithaf. Y gweithaf. Pwy yw y gweithaf? Fi ddim yn gwybod. Ni'n clywed am digon o bobl yn dyn ni sydd yn gwneud pethau ofnadw. Y gweithaf, medd y Beibl. Dim ots beth maen nhw wedi gwneud. Y gweithaf. Dim ots os maen nhw wedi twyllo, maen nhw wedi mynd i'r jail, fel ni wedi clywed am rai. Dim ots os maen nhw wedi edrych ar rhywbeth brwnt. Y gweithaf, Manasseh, medd y Beibl. Oedd e'n brenin ofnadw. Ofnadw. Y gas yma ddeian, golchwyd Magdalene yn ddysgu. A Manasseh yn wedi. Saul o Darsus. Oedd e'n gwybod bod e'n ofnadw. Mae fi wedodd yw'r gweithaf o bechaduriaid. Oedd e'n teimlo hynny, achos oedd e wedi erlyd Cristnogion. Meddwch am hynny, oedd e'n pan yn Steffan. Steffan, yma'r Merthyr cyntaf, roedd Paul yna yn dal y dilla. Fi yw'r gweithaf. Wedi lladd Cristnogion. Wedi erlyd y gwragedd yma. Oedd yn meddwl oedd Paul wedi maddau iddo hi. Ond oedd e'n dweud oedd Duw wedi. Oedd Duw wedi maddau iddo fe. Y ges I drigalu. Yn cofio geiriau Iesu Grist, pob pechod, gwrandewch ar y gael yna, pob pechod, a fyddeir I ddynion. O hang on, ben I llwchmygu disgyflen rhaid, pob pechod, beth am godina, pob pechod, beth am cabled, pob pechod, beth am llafryddiaeth, pob pechod. Nes dim ots beth ni wedi gwneud, pob pechod a fyddeir I ddynion. Ar y groes, beth wedodd Iesu Grist, wyddiodd e. O dad, maddau iddyn. Pam nath e hynny? Oherwydd oedd e'n gwybod oedd I dad e'n fyddeigol. Oedd I dad e'n mynd I faddau. O dad, maddau iddyn. Rein. Mae gan Iesu Grist awdurdod
I faddau pechod ar ddeiar. Chi'n cofio fe'n dweud hynny? Mae ganddo fe awdurdod I faddau pechod. Chi'n cofio'r bobl yn dweud pwy all faddau pechod? Meddai Iesu Grist wrthyn nhw, allai. Mae gen I awdurdod I faddau pechod. Does neb arall, does dim dyn, does dim offeiriad, mae'r eglwys babyddol yn dysgu hwnna, wrth gwrs, fod rhai dynion special offeiriad a maen nhw'n gallu rhoi maddeuant pechodau I chi. Na, meddwl Beibl. Dim ond un sydd, dim ond Iesu Grist. A chi'n gwybod beth, mae'n barod I rhoi maddeuant I chi. Mae awdurdod ganddo fe, mae'r gallu ganddo fe, mae'r parodrwydd ganddo fe. I roi I chi bore yma, faddeuant. Gallu gymryd I ffwrdd ein pechod ni. Fe oen Dyw, yr hwn sydd yn tynnu ymaith pechod y byd. Fe reswm gallwn ni cael maddeuant y bore yma. Hebddo fe, byddai ddim yn bosib I ni gael maddeuant. Gwrandewch ar yr adnod hyn o Daniel. Dyma adnod rhyfedd I chi. Daniel 9 ac adnod 24. Dyma pan oedd Daniel wedi gwyddio, mae'r angel yn dod at y bec yn dweud, nodwyd 10 wythnos a 30 i'th bobl ac I ddinas sanctaidd I roi diwedd ar wrthryfel a therfyn ar bechodau. Daniel, mae yna ddydd yn dod cyn hir a mae yna ddiwedd yn mynd I fod ar wrthryfel a therfyn ar bechodau. An end to sin. Mae'r Paul yn yr hwn yma I ni brynedigaeth trwy ei waed sef maddeuant pechodau. Heb ollwng gwaed, meddwl Beibl. Dyma sut ni'n gallu cael maddeuant. Mae rhaid cael ollwng gwaed, ond trwy ollwng gwaed, mae yna maddeuant pechodau I gael. Cwpan hwn yw y Testament Newydd yn fy ngwaed, yfwch bawb ohono, maddeuant pechodau. Ble mae pechodau bobl Dduw? Wedi dileu, wedi mynd. Wedi mynd. Chi'n deall? Wedi dileu. Mae pobl yn dweud wrthyn ni, ynglyn â'r cyfrifiaduron, beth bynnag chi'n neud, os chi'n neud delete, dyw ddim really deleted. Mae yna rywle, right? Chi wedi neud rhywbeth ar y computer, chi'n neud delete. Ond mae mewn rhyw computer rhywle. Yna pam mae rhaid I fod yn ofalus gyda beth yn neud ar y cyfrifiaduron, achos mae beth yn cael I ddileu yn ffwrdd. Mae yna rywle mewn rhyw gyfrifiadur yn ei gromfil rhywle yn y byd. Ond pan mae Duw yn dileu, mae wedi mynd. Does dim corn ohono fe. Unman. Mae wedi dileu yn llwyr. A'i pechodau, a'i hanwireddau, ni chofia. Ddim ohonynt mwych. Ydych chi'n anghenus y bore yma? Os yna rhywun yma yn anghenus, yna rhywun yn teimlo'n euog y bore yma. Lot o bobl yn teimlo'n euog yn ein cymdeithas ni. Ydych cydwybod yn eich cyhyddo bore yma? Os heddwch cydwybod, eto lot o bobl dim heddwch cydwybod. Mewn fan hyn, beth sy'n bod yna? Beth sy'n bod yna os dim heddwch cydwybod gyda ni. Mae maddeuant ar gael I ni. Yn deall, dyna mlaen di'r bore yma I gyhoeddi hynny. Mae maddeuant ar gael ar eich cyfer chi. Falle chi'n poeni achos bod un peth I chi wedi gwneud. Un peth. Falle yn ystod wythnos wedi mynd heibio, falle yn ystod eich oes. Un peth. Neu falle, nid un peth yn arbennig, ond fel Williams Pint y Celyn yn whole lot. Maen nhw fel mynyddoedd. Mae maddeuant ar gael.
y bore yma. Mae awdurdod gan fab Duw. Beth yw'r emyn yna? Mae fy meiau fel mynyddoedd amlach hefyd i weithio. Nag yw gwlith y bore wawdydd, mae'n bwysedd yn newid. Gwaed fy arglwydd. Dyna ni. Gwaed fy arglwydd. Sydd yn abliol chi. Y mae. Gwaed fy arglwydd. Mae gwaed Iesu Grist wedi dywallt ar galfariad mwyn ennill maddeuant i ni. Mwyn sicrhau maddeuant i ni. Fydd Satan yn ein cyhyddo ni. Mae'n dda wneud hynny. Mae'n hoffi gwneud hynny. Disgwyl ar y pethau ti'n ei wneud. Dydy ddim yn gwneud hynny o bobl i hun, ond mae'n hoffi cyhyddo Cristnogion. Disgwyl, ti ddim yn Gristion. Disgwyl ar y pechodau hyn. Dyw ddim yn gweld nhw ffrindiau. Ti'n gallu dweud o Satan. Dyw ddim yn gweld. Mae Dyw wedi'n cyfiawnhau. Weithio mae'n gelynion ni. Neu hyd yn oed rhai sydd ddim yn gelynion yn ffrindiau ni, neu'n teulu ni yn atgoffa ni o'n baiau ni. Ni yn bechod yr hyn. Ond Dyw ddim yn gweld. Weithio mae'n cydwybod yn un yn cyhyddo ni o'n pechod. Ond ni'n gallu dweud wrth y cydwybod. Dyw ddim yn gweld. A does dim rhaid i ni dalu, chi'n gweld? Mae'r ddyled wedi talu. A Dyw ddim yn gofyn am dalu nhw. Nhw wedi mynd. Fe ganon ni ar y dechrau o am dyfodau fi. Charles Wesley, wrth gwrs, fi emyn. Ac o'n i'n sylwi, o'n i'n darllen yr cyfeithiad cywir. Ac nid y cyfeithiad cywir, sori, yr emyn gwreiddio. A mae yna bennill sydd heb i gyfeithi. Yn gyfarwydd ar bennill yma. Treni dwi ddim wedi cael ei gyfeithi. Falle bod ond dwi ddim yn y llyfr ni. He breaks the power. Ond dewch beth mae Charles Wesley yn dweud. Ond darllenes i bwr yma, oedd wedi ysgrifennu'r pennill, neu'r emyn, blwyddyn ar ôl i droedigaeth, yn ydych am hyn, dyna hwnnw. Blwyddyn ar ôl i droedigaeth, ac wedyn mae'n ysgrifennu hyn, oh, for 1,000 times to sin, my great Redeemer's praise, the glories of my God and King, the triumphs of his grace. Ond dyma'r pennill ni mae'n chi sylwi arni. He breaks the power of cancelled sin. Well, cancelled sin. Wedi mynd? And he breaks the power of cancelled sin. He sets the prisoner free. His blood, his blood can make the foulest clean. His blood avail for me. And did you know his blood can make the foulest clean. Ti'n gwybod beth yw foul i chi? Foul yw ddim just brunt. Foul yw, mae'n wath na hynny fe. This is foul. Mae'n disgusting. Mae'n fael. Chi ffili edrych arno fe. Foul. Fiaidd. His blood can make the foulest clean. His blood availed for me. Be mae'n meddwl? O'n i'n gofyn mor yma. Availed for me. His blood availed for me. Wel, mae'n golygu bod e wedi wneud hyn, bod ei waed e'n effeithiol i fi. Wel, nid yn ofer, ath ei wad e'n lli. It availed for me. It's effective for me. It was shed for me. His blood availed for me. Chi'n gallu dweud hwnna bore yma? Chi'n gallu dweud his blood can make the foulest clean. His blood availed for me. Drydydd ac yn ola, gloi iawn, byddai ddim yn hyd. Y cyfnod, ni wedi gweld y ceisio, chwilio, ac ni wedi gweld y cymryd i ffwrdd. Y cyfnod, pryd mae hyn, medd Duw, yr amser. Chi'n gweld mae hwn yn bwysig. Yn y dyddiau hynny, mae'r adnod yn dechrau.
yn y dyddiau hynny, a'r amser hwnnw y bydd hyn. Ddim yn y meddwl. Wel, mae hwn yn air neu'n fformula sydd yn troi lan lot yn yr proffwydi. A chi'n gwybod, mae'n sôn am ddydd sydd i ddod yn y dyddiau hynny. Yn y dyddiau hynny, weithio mae'n cael ei alw dydd yr arglwydd, dydd y Mesoea. Yn yr amser yma'n dod, y cyfnod yma'n dod, cyfnod arbennig yw e. Mae'n dod. Ydy'n siarad am y nefoedd? Na, wrth gwrs yn y nefoedd, mae'n wir bydd dim pechod yn y nefoedd chwaith. Ond, chwyl beth sydd yn rhyfedd, fan hyn mae'n dweud, mae Duw yn mae'n amser yn nhw. Cyfnod yma, cyfnod y cyfamon newydd. Dyna beth mae'n siarad amdano fe. Pryd mae hynny? Wel, nawr. Nawr yw hyn. Yr amser rhwng marwolaeth Iesu Grist, yr amser yna pan rwygwyd y llen, o'r amser yna, reit lan tan pryd mae'n dod nôl, yr amser hwnnw, dyna beth mae Jeremeia a Joel a proffwydi eraill yn sôn amdano fe, fel yr amser hwnnw. Nawr te, yn yr amser hwnnw, meddwl Duw. Bydd hyn yn digwydd. Bydd modd cael maddeuant. Dwi'n gweld ffrindiau ni byw yn dyddiau tywyll, ni wedi cyfeirio digon yn ystod y bregaeth hyd yn oed at ein dyddiau ni. Maen nhw'n dweud dyddiau di. Ond, chi'n gweld, mae'n dyddiau ni, yn dyddiau da ac yn dyddiau hyfryd. Oherwydd yn y dyddiau hyn, mae'r addewidion hyn i gyd yn wir. Yn y cyfnod hwn, chwilio, bydd dim pechod. Ffrindiau heddiw, cyn i fi orffen, gael ddweud hyn. Heddi, mae y cyntaf. Heddi, mae modd cael maddeuant. Heddi, mae'n modd cael cymod gyda Duw. Heddi, ni'n gallu bod yn iawn gyda Duw. Heddi, allwn ni'n mynd i'r gwely hyn o achysgu, a'n chadwybod ni'n dawel. O dim rhaid i ni ateb am ein pechodau, am ei bod nhw wedi cael eu cymryd i ffwrdd. Am bod Duw wedi derbyn yn ddau dyblyg amdanynt. Heddi. Allen ni cael heddwch cydwybod. Dydd gras yw nawr. Dydd yw i ni, i ffoi rhag llyd i ddyfod. Chi'n mynd i gymryd fantais felly o'r dydd yma, o'r cyfnod yma, lle ni'n gallu cael maddeuant gyda Duw. Duw ar ôl y ras i ni gyd, i geisio ac i brofi ei faddeuant.